Helo, a chroeso nôl I Bake Off. Wythnos y cacen yw I, a mae'r cystadleuwyr o Cacen Enzymes. Ydy, bydd un yn llwyddiannus ac un yn an-llwyddiannus. Pwy bydd y gadael I wythnos yma, tybed? Sali Mali, falle. Blinkin' heck, gobeithio dim. Dych chi'n gwybod pa mor anodd yw I redeg caffi yng nghanol pandemig? Hashtag save Sal, hashtag achub busnesau bach, hashtag Sal fi Rona 2020. Falle ral y rodins. O, sori, nhw wedi dweud bod dwi'n methu defnyddio magic, so dwi'n defnyddio crystals am god juju. Neu Dilys Price. Dwi ddim yn gadael lle yma heb y preis na. Dwi'n ponti pandi prawd I am. Neu Mamgi. O, mae'r pabell ma'n atgoffa fi o Eisteddfod Treorci 1928. Ni ddim yna ar y pryd, ond welais I y lluniau. O'n I ar y pesgwel gyda dau befen. Quite the swingers in our days we were. Diolch, Mamgi. Croeso Winston Churchill. Saleim Ali, dyna dy gacen I gael ei feirniadu. Sal. Gai alw di'n sal? Na chei. O, beth sy'n gyda fan hyn? Gan bod mae'r glad I mynd nôl mewn I lockdown, mae rhaid atgoffa pobl I cadw eu pellter cymdeithasol. Felly creais I y social distance slice. Mae'n edrych fel cacen sydd ddim wedi cael ei orffen. Watch y dyn. Na, mae'r cacen yn cadw ei pellter cymdeithasol. Mae un ochr fan hyn gyda ni, a mae'r llall gyda Jack y Jock. Haia, Jack! Helo, Sali Mali. Mae'r cacen fel hyn yn iawn ac yn hunan yn ysu hun yn fystwnog. Oce, diolch, Sali Mali. Rala sy'n nesa. Rala. Dwi'n hoffi pa mor greadigol yw dy giacen di. O'r fondant am y bapur ac y aisyn am yr ysgrifen. Na, papur go iawn yw hi. Recipe fy ffrind Cerydwen. O'n i'n meddwl does dim digon o cacennau gluten-free dyddiau yma. Felly, yn lle defnyddio blawd, defnyddiais I tudalennau. O'r geiriadur mawr. O, mae hwnna jyst yn rhoi bola dost I fi jyst yn edrych arno fe. O, mae gen I crystal am hwnna. Mae fe'n rhywle yn fy nicas. Oce, Dilys, ti sy'n nesa. O, o'n I brodi llosgu'r pabell llawr gyda ni'n yma. O'n I di anghofio amdano fe gweld. Oedd Norman di gael un mewn trwbl to. Wedais I, Norman Price, os wi catcha ti'n handcuffed I New Bedfrims to, fi'n a slipper reit dros dy ôl di. Reit, wel, Dilys, yn anffodus, mae'n edrych fel mae gen ti wap. Wet ass pastry. Bit of a soggy bottom. Mae gen I wap! O, dwi'n gallu trysio hwnna. Gobla fi, llynca fi, dripwch lawr fy ochr I. Dim magic, please. O ie, sori. Dilys, catch. Ac yn olaf, Mamgi. Shut up, Thatcher. Fi di creu Welsh cakes, a fi di creu digon I pawb gael un. A dwy I fi gael un gyda fy gin wedyn. O, Mamgi, mae rhain yn anhygoel. O, diolch o galon I ti, Elton John. Cefais I y recipe ma pan o'n i'n ysgrifenyddes I Tom Jones. I ddweud y gwir, o'n I môr na jyst ysgrifenyddes. O'n I hefyd yn heddwas, nyrs, lollipop lady. Aha, menyw talentog fel mae'n swnio. O, wrth gwrs, o'n i'n teimlo fel actores gyda roleplay I gyd. Esgort I ser y cymoedd o'n nhw arfer galw fi. O, waw. Diolch, Mamgi. Na, diolch I ti, Harry Hill. Reit, mae'r judges wedi bod yn siarad. Star Baker wythnos hwn yw Mamgi. O, diolch dim Edna. Does dim problem gyda fi ar geis. Dwi wedi bod yn aelod o'r cymuned BLTG ers y cychwyn. Yn ail, Sali Mali. Wff, wel mae fi Siani Flewog a dwmplen malwoden arni heno te, boys. Yn drydydd, Rala Rudins. Felly, Dilys, mae dy amser di yn y cystadleuaeth wedi dod I ben. O, mae hwnna'n fix! Does ni di llosgu'r pabell llawr pan yn gen i'r siawts. Chi lwcus mae Sam yn aros ti mas. Dilys, ti'n rhoi dy hun dan gormod o bwysau. Ei, cymerwch amethyst.
stwffio hwnna with the sun don't shine. O, oedd hi barod lan na. O, Dilys, cwlio lawr, reit? Dwi yn cool!